unconditional. We knew it from the start. I see it in your eyes. You can feel it from my heart. From here on after, let's stay the way we are right now and share all the love and laughter that a lifetime will allow. I cross my heart and promise to give all I've got to give to make all your dreams come true. In all the world, you'll never find a love as true as mine. Yo, Fernando Aguilar, el papá de la novia. Y yo, María Aguilar, mamá de la novia. Bienvenido a la familia de Dios. Aquí mi papá los presento ante Dios. Entrego a mi hija y guardarla. Cuídala. Y me siento orgulloso de que Dios le concedió el sueño. Y sigan adelante, así como han hecho hasta ahora. Síganse, que Dios los respetando. Y que bueno que Dios consiguió su boda. Así que Dios les bendiga, sigan adelante. Emma, Eric, después de muchos días de espera, de meses, y podemos decir que de años, porque recordemos que quizás las primeras miradas de ternura fueron middle high, ¿no? Hace muchos, muchos años. Y el tiempo es, en efecto, el obstáculo a veces más difícil. Entonces, a pesar del tiempo y de cualquier obstáculo que hayan presentado, están aquí, en este altar, en este lugar que es sagrado. Porque aunque no es un templo, nosotros somos la iglesia. In all the world, you'll never find a love that's true. Tú que en tu grande amor enviaste a tu Hijo para que nos enseñara el camino del amor, a ti elevamos nuestro corazón agradecido en esta tarde por las vidas de tus hijos Emma y Eric, que vienen hasta este lugar ante ti y ante nosotros para declararse amor y para pedir que este amor sea para siempre. Te agradecemos, Señor, por este momento y por cada uno de los aquí presentes, para que al ser nosotros testigos de esta declaración de amor también seamos instrumentos de tu paz y de tu gracia para esta pareja que está a punto de contraer matrimonio y hacer una sola carne. Te agradecemos, Señor, por todas sus bendiciones y te pedimos que este día quede plasmado no solamente en los corazones de Emma y Eric, sino también en el de sus padres, de sus hermanos, amigos y familiares. Compartimos esta alegría, Señor, y te agradecemos. En el nombre de Jesús de Nazaret. Amén. Pouring your heart into a song that you ain't gonna sing. It's a match made up in heaven. Pero afianzados de este amor, afianzados del amor de Dios, afianzados en su palabra, afianzados en el ejemplo de sus padres, en el amor y en el poder. Y cuando llegue el momento del amor de sus hijos, que es el fruto de este amor, que iban a encontrar. Entonces, alegrémonos y regocijémonos en el amor que Dios puso en el corazón de ambos, en el amor que se van a declarar el uno al otro, del cual seremos testigos, y agradezcamos, hermanos y hermanas, a Dios del amor por este momento. Entonces les pregunto, Eric, Emma,
han venido hasta este lugar sin que nada y nadie los obligue? No. Dije que lo podía hacer bilingüe y no lo hizo. Entonces, si es así, dame tu mano. Tomen sus manos. It's a match made up in heaven. Para que así pueda declararse este amor que se haya quizás declarado en otras ocasiones. Se han dicho muchas veces te amo, ¿verdad? Muchas veces. Y se lo van a decir miles de veces más. Pero en este momento lo estamos diciendo no solamente en la intimidad de su espacio, lo estamos diciendo. Claro, siempre Dios está entre nosotros, pero lo estamos diciendo oficialmente ante Dios y ante todos los que estamos aquí presentes, ante mí, como ministro que va a firmar esa licencia, donde queda ya oficialmente en las cosas de la tierra que son importantes. Entonces, si han venido ambos, como me lo han dicho, sin que nada haya nos presione, entonces vamos pues a darnos esas palabras que han preparado ustedes y alzar toda la simbología que tenemos. Somos gente de símbolos, de que nos recuerda, los símbolos nos recuerdan este momento, que al pasar los años, cada día que te mires ese anillo, van a recordar este momento. Y en los momentos difíciles no tenemos que volver a decir sí, te acepto en cualquier situación. Eddie Keraim Hernández, con este anillo te acepto como mi esposo, úsalo con amor y alegría. Ante Dios, nuestra familia y amigos, como tus hijos, prometo serte fiel, honrarte y respetarte en la salud y enfermedad. En la alegría y en la tristeza, hasta que no tenemos pareja. Te apoyaré en todo lo que necesites y alcanzaremos juntos nuestras metas. Eres el amor de mi vida y prometo estar siempre a tu lado para construir juntos un hogar lleno de amor, unión y felicidad. Te amo y agradezco a Dios por haberte puesto en mi vida. Administrarlas con responsabilidad y con cuidado.
para que sigan creciendo, solamente con cuestiones espirituales, pero también materiales. Sobre estos hijos tuyos que han contraído matrimonio en este día. Pedimos, Señor, que le des a Emma
la sabiduría de las santas y grandes mujeres de la historia, que así como Sara confió en ti, Rebeca, Raquel, María, Magdalena y todas aquellas santas mujeres que dieron testimonio de su fe, que esa misma fuerza le acompañe. Concede a tu hijo Eric, Señor, del liderazgo de Moisés, el amor del discípulo amado, la fortaleza de Pedro. Concédele, Señor, a esta nueva pareja, a este esposo y a esta esposa. Bendice, Señor, sus mentes, sus corazones, sus cuerpos, para que estos templos de tu Espíritu Santo sean dignos templos donde tu Espíritu habite, se manifieste y viva. Te agradecemos por todos que estamos aquí, pero más que todo, Señor, por habernos dado esta oportunidad de ser testigos de este hombre. Bendíceles hoy y siempre. Esta oración te elevamos confiados en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Os declaro marido y esposa. ¿Puedes besar a la novia? Oh, no puede faltar lo que tengo aquí. No puede faltar si tú estás aquí. Es que me gustas toda, me gustas para siempre. No creas que por un rato me traes enamorado. ¿Qué más puedo pedir si yo te tengo a ti? ¿Qué más puedo pedir si tú me haces feliz? ¿Qué me podría faltar si tú eres mi todo? Y voy a confesarte que tú me traes bien loco. Y si me vuelvo a enamorar de tu boquita y de tu carita hermosa, me gustan tus sentimientos como quiera, a los míos se acomodan. ¿Y qué más puedo pedir si te tengo para ti? ¿Y qué nos podría faltar? Ah, si tú y yo somos felices. ¡Hernández! Parece que los novios no oyeron un ruido. Primero que nada, le doy gracias a Dios por este momento que nos ha permitido llegar hasta este lugar y hasta esta hora. Y gracias a todos los que nos están acompañando en este día, que para nosotros pues es muy especial, ¿verdad? por la celebración de la boda de nuestro hijo con Emma, nuestro hijo Eric. Y pues que Dios me los bendiga, Emma, Eric. Recuerden siempre que Dios con ustedes, nada ni nadie contra ustedes. Y darle para adelante es un camino que empiezan juntos hoy, y cuando necesiten algunas palabras de apoyo, de aliento, aquí estamos. Y ni para atrás ni para adelante, puro para atrás ni para agarrar vuelo, puro para adelante. Dios me los bendiga. Buenas noches. Yo también quiero agradecerle a todos por estar aquí. Hace un año estábamos preparando todo esto y dijimos, todavía falta un año, pero Dios siempre tiene su tiempo preparado para todo. Muchas gracias por estar en esta noche aquí acompañándonos, disfrutando este momento de la boda de mi hijo. Y no he perdido un hijo, he ganado una hija. Y yo les digo a ellos que los quiero mucho y que les deseo todo lo mejor del mundo y que aquí estamos para cualquier cosa. Ustedes saben que para mí son muy importantes y que siempre están en mi corazón y en mis oraciones. Dios me los bendiga y cualquier cosa que necesiten, aquí estamos. Dios me los bendiga. Buenas noches. ¿Qué voy a decir? Buenas noches. Estamos muy contentos aquí celebrando la boda de Mica y Eric.
representación de un buen soldado. Mano arriba, amigo. Y gracias a Dios que el Señor me concedió y pude llegar a nuestra familia. Sabe que siempre lo queremos y lo respetamos. Siempre lo queremos como un hijo y lo hemos querido y ahora más. Así es que siempre estoy contento. Cualquier cosa, aquí también estamos. Y ya sabe que yo siempre quiero mucho a mi hija y la voy a seguir queriendo. Pero así es la ley. Dice que el hombre no puede estar solo. Tiene que buscar una compañera para que lo acompañe toda la vida. Así es que muchas felicidades, sigan adelante. ¡Muchas felicidades! Buenas noches. Estoy agradecida con todos ustedes que hicieron acto de presencia aquí en este lugar para celebrar esta hermosa boda de mi hija y de Eric. Y así como dijo la mamá de Eric, no hemos perdido una hija, sino hemos ganado otro hijo, ya que él, desde que empezó a llegar a la casa, le hemos tomado mucho cariño y él es muy respetuoso con nosotros. Y pues, como yo siempre le digo a la señora Lili, siempre le ha dado buenos consejos y buenos modales, porque no es tan solo decir, sino los hechos. Y Emma, te deseo todo lo mejor, hija, que sigas adelante, sigue triunfando. Al fin se llegó el sueño que tú querías, salir de blanco bien de tu casa, y gracias a Dios, principalmente porque siempre te hemos llevado en nuestras oraciones. Y como yo les digo, si un día ustedes quieren llegar a Dios, Dios siempre tiene los brazos abiertos. Así que les deseo todo lo mejor y mucha felicidad, y poniendo a Dios principalmente, todo lo van a ganar, porque Él es el mero mero. Que Dios les bendiga y es todo. Solo tengo unas palabritas. Estoy aquí muy orgulloso al lado de la bellísima novia Emma Aguilar Núñez Huitrón, alias mi hermana mayor. Te conozco desde el año 2001, el año que nací, aunque no recuerdo mucho. Y no pudiera estar más feliz de verte casarte con el hombre de tus sueños. Y Eric Hernández, eres muy afortunado de encontrar una mujer como mi hermana Emma. Es inteligente, bella, chistosa. Y pues con un hermano menor muy chido. Que el amor que tienen entre ustedes siga creciendo fuerte con cada día. Y hermana, aunque ya te vas de la casa, siempre tendrás un lugar muy especial en mi corazón. Te amo. Sister, today is a great day to tell you my love for you. I know I don't say it often, but I love you, sis. We've been living under the same roof for over 25 years. Years we lived together, where we made so many memories and had so many laughs and also cries. I mean, the cries, you know, it's probably my dad. We were doing some silver teeth activity. Yeah, we were a mess. I want to thank you for always looking out for me. I know you had it rough growing up, being the first child, having to experience everything on your own. I want to thank you that, because you always had the first experience and you walked so me and Noah could run. For that, I'm always grateful. I'm gonna miss when you will knock on my door just to tell me, hey, Brittany, this is my outfit, look good on me. Yeah, Loki, I've always been your stylist. One thing I can say is you're the reason why our family has always stayed together. No family is perfect, and we went through our downs. You have always find a way to keep the family strong. And I know that you're gonna have your marriage strong and your future family always together. I hope one day I can be as sweet as you and as smart as you and always have that positive energy. Thank you for everything you've done for me and our family, and I hope God is with you and your new journey. I just want you to know I will always be here for you and have your back no matter what. I'm here for you, I'm one call away. May God bless you and may you live happily ever after. Como dice, pues fue un año de fiestas, de
al igual que partió 6 años en el cual y mi esposa y yo hemos, me la he pasado por momentos felices, momentos difíciles, pero gracias a Dios llegamos a pues llegamos hasta aquí y seguir adelante, ¿verdad? Le agradezco primeramente a mis papás por darme esos consejos, por hacerme el hombre que soy hoy, a mis suegros por siempre estar ahí, por siempre también darnos su apoyo, y a cada uno que cuenta presente, ustedes dieron un impacto en nuestra vida y les agradezco mucho. Agradezco todo, también muchas gracias Memo por lo que hiciste, por hacer nuestro sueño, cumplir nuestro sueño, y que Dios te bendiga y pues que siga la fiesta. No, pues yo quiero agradecer a todos, gracias por tomar de su tiempo y venir a disfrutar nuestra boda. Me siento muy contenta, estoy feliz que tengo a mis papás y puedo contar con mis suegros también, y pues también tengo a mi esposo a mi lado, y me siento muy feliz y contenta, y primeramente quiero darle gracias a Dios por siempre estar conmigo, con nosotros, y por siempre a mis padres enseñarme a seguir adelante y enseñar amor y perdonar, seguir adelante, y más que todo la confianza nos llega a que yo y Eric lleguemos aquí. También gracias Memo por todo lo que hiciste. Mucho, igual la familia de Eric como la familia mía, yo me siento bienvenida igual con su familia, igual mi familia, gracias por estar aquí y apoyarme, ¿verdad? En este evento, y pues también me gracias por todo y por tu trabajo y tu paciencia conmigo. Shine down
ahí van. Ya vivimos esa época, ni modo. Mira nomás.
novio ya no va a estar, hombre. El camarada dice fuchicaca. Ay, ahora sí será la liga de verdad o será otra sorpresa. You never know. A ver, to count to three. A la una. A las dos. Y a las tres. No, les digo, hey, you never know, third time's a charm, la tercera vez se hace. A ver, we're gonna count to three, one, two, three. El que puede comer, cheater, pero como quiera se alcanzó. A ver, un fuerte aplauso para el chamelán. Smooth.